Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩsyalilika mwendonĩ wa saa 3 sya wĩoo ũmũnthĩ twĩ wa thanthatũ, matukũ nĩ 27 mwei wa thanthatũ, mwaka wa 2026. Ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo, nyie nĩtawa Caroline Mwinwa Mũteti. Vilingi kwa nzĩa ya meko twĩthĩwa nake Sharon Ndinda, atiamba ũkũnengeleelya ala tũmanengie witũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Huyu William Ruto na Kipchumba Murkomen walikuwa wamepangia sisi vibaya sana. Walikuwa wamepanga karibu watu 10,000 wauawe hapa mlimani. Walikuwa wametaka kuharibu biashara zetu zote. Gachagua easya President Ruto na Murkomen manavangĩte kũũmĩsya na kũaa ene nthĩ ma Kĩĩmanĩ maandamanonĩ mavĩtu. Mmoja ambaye ni goon number one kwa Kenya na anatembea na goons ni mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Lakini pia mi najua ni mwoga. Umewahi ona yeye kwa maandamano? Minista Murkomen kũmũweta Rigathi Gachagua tawe mũtongoi wa mbũlĩli ila syũvithĩkĩa mbũmbano sya kĩũteti. I request Kenyans to give me 3 to 4 weeks to share my views on that issue of political formations, to apologize to Kenyans for the disappointment I caused them during the finance bill vote. Ndindi Nyoro kũkũlya Akenya mamũnenge syumwa 3 kana 4 atangaase mũũngamo wake wa kĩũteti, ayĩtya ũekeo nĩ kũema ũkũnĩa finance bill kula. Aheshimiwa maitũ nĩ ĩla mathi mbũmbanonĩ syoo sya kĩsiasa, malimit ndeto ila meũneena, na no ũseo ũkethĩa maneena o ndeto syoo kĩsithe. Mũndũ ũkwenda ũtũtũnga kaũnĩ ũla twoonie wa 2007, ithyĩ tũũleana nake. Na amwe ma amũika kyamanĩ kya Wiper Patriotic Front Matũngũlũ kwenda atongoi na mũno ala me silikalĩnĩ kũthimaa ndeto syoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twambĩlĩlya na ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Nũkwĩtĩkĩlana na Rigathi Gachagua kana President Ruto na Minista Murkomen nĩmanavangĩte kũtũma mbũlĩli kũvalaany'a mũuo maandamanonĩ ma Wakana mũvĩtu? Nũkwĩtĩkĩlana na Rigathi Gachagua kana President Ruto na Minista Murkomen nĩmanavangĩte kũtũma mbũlĩli kũvalaany'a mũuo maandamanonĩ ma Wakana mũvĩtu? Tũma ĩĩ kana aiee na ũelesyo waku nambanĩ 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twambĩlĩlye nĩ kana mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua yu eweta kana President William Ruto na minista mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩmanavangĩte kũũmĩsya, kũaa na kwananga malĩ ya ene nthĩ ma ĩlembeta ya Kĩĩmanĩ ĩvindanĩ ya maandamano ma Wakana mũvĩtu. Aineena kavindanĩ kala wakomana na atongoi ma ndũanĩ kuma Laikipia mũsyĩ kwake ũtũinĩ wa Wamunyoro kauntinĩ ya Nyeri, Gachagua ĩngĩ nĩwatũngĩa mũvea ene nthĩ nũndũ wa kũlea kwĩkonia na maandamano asu. Charles Kĩtavi nũkũelesya. Mĩthenya ĩlĩ ĩtina wa maandamano ma kũlilikana amũika ala matiwi nĩ thayũ nthĩnĩ wa maandamano ma kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024, Kasongo angaishwe asiangaishwe. Yu mũtongoi wa kĩama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwaweta kana President William Ruto na minista wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen manaĩ na mũvango mũthũku mũno kwa ene nthĩ ma Mount Kenya. Vaa Gachagua aitũngĩa ene nthĩ mũvea nũndũ wa kũmwĩthukĩĩsya na kũlea kũthi maandamanonĩ asu. Huyu William Ruto na Kipchumba Murkomen walikuwa wamepangia sisi vibaya sana. Walikuwa wamepanga karibu watu 10,000 wauawe hapa mlimani. Walikuwa wametaka kuharibu biashara zetu zote. Ati ndio sisi tumuinamie, tuinue mkono. Ati ndio jamii niketishe chini, iniambie, "Rigathi, huyu Ruto atatumaliza kama jamii. Wachana na yeye, aendelee miaka ingine 5." Hiyo maneno yote ilipangwa na Moses Kuria, Mwangi Kiunjuri na Kimani Ichung'wa, William Ruto, Kithure Kindiki and Kipchumba Murkomen. Pongeze maofisa ya polisi ambaye waliniambia siri ya ile maneno tumepangiwa. Nataka nishukuru civil servants, waliniambia ile pesa ilitolewa milioni 200 ya kulipa wahuni ya kuja kuhangaisha jamii ya Mlima Kenya. Watu wengine walijaribu kuniingilia, "Oh, Rigathi, kwa nini hapana enda kwa barabara, we ni muoga?" Mimi si muoga, kila mtu najua. Siwezi peleka watu yangu kwa kifo. Mimi nitakuwa ni mjinga. Sisi tuko na nafasi ya kutoa huyu mtu mwaka ujao kupitia kura. Sasa tukikufa tutamtoa namna gani? Sisi watu ya mlima ndio tulimweka William Ruto akakuwa rais. Sisi ndio tutamuondoa tukisaidiana na Wakenya wengine. Aineenea mũsyĩ kwake kĩsionĩ kya Wamunyoro kavindanĩ kala ĩkomanĩte na atongoi ma ndũanĩ kuma kaunti ya Laikipia, Gachagua ĩngĩ nĩwamũtũla mũtĩ President William Ruto aimũkonany'a na kũtũma volisi kũvĩvya viasala sya ene nthĩ sokonĩ wa Gikomba mũsyĩnĩ wa Ilovi. Amechoma hiyo soko, ametuma askari wamechoma hiyo soko. Na wale watu targeted ni jamii ya Mlima na Wakamba. Ati kwa sababu tumeshikana na Wakamba. Sasa watu ya Gikomba wameumia, wamehangaika. Mpaka wa leo hakuna mtu ameenda kuwasaidia. Mali yao imeisha. Kwa hivyo watu wangu, it is very urgent. Tujipange vizuri vile tutatoa huyu mtu next year. Kwa sababu tusipofanya hivyo, Kenya itakuwa na shida. Ametumia Murkomen kulete goons ndio wanatawala Kenya. Nchi nzuri aliwachiwa na Uhuru Kenyatta. Bila matatizo, kulikuwa na usalama. Tukubaliane, tutoe one single presidential candidate ya kufukuza William Ruto aende nyumbani. Ĩngĩ, mũnini wa president wa tene nĩwamũkany'a Ruto kana aendeea kũlwany'a nduthi na kũvalaany'a mũuo wa nthĩ, akatavya Akenya maeke kumya koti. Huyu William Ruto akiendelea kuhangaisha sisi na vita, akiendelea kulete fujo na kuua watu, sisi hatutapigana yeye na fujo. Mimi nitatoa agizo katika Jamhuri ya Kenya, Wakenya wasimamishe kulipa kodi mpaka William Ruto akuwe na adabu. Ako pale NTSA, ameleta kampuni yake na mtoto wake ambaye ndiye itakuwa naokota pesa. Amesema ati magari yote ya mwaka 4 ati ipelekwe inspection, kila mtu alipe 20,000. Hiyo ni zaidi ya shilingi bilioni 10 ambaye William Ruto anataka ya kufanya siasa. Mtu yeyote asikubali kupeleka gari yake inspection na kutoa pesa kwa William Ruto. Ndi livoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Charles Kĩtavi. Ũneenany'a ĩũlũ wa kũtũmĩa mbũlĩli mbũmbanonĩ sya kĩũteti na maandamanonĩ ũendee ũkwata mwaki. Minista mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwamũweta mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua tawe mũtongoi wa mbũlĩli ii. Aineena kauntinĩ ya Elgeyo Marakwet, Murkomen nĩwasya Gachagua e wia mũno na nĩkyo kĩtumi ũtetĩkĩla kũkinya maandamanonĩ, na vandũ vake eĩka kũtũma syana syene. Karo Mũnyuoki tũelesye. Kavinda kaa ũla waĩ mũnini wa president na oyu mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua wĩthĩĩtwe aimũtũla mũtĩ minista wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen aimũkonany'a na kũũngamĩa mbũlĩli kwananga mũuo wa nthĩ. Yu Murkomen nĩwamũsũngĩa Gachagua aimũweta ta we mũtongoi wa mbũlĩli vaa Kenya. Mmoja ambaye ni goon number one kwa Kenya, ambaye ni mkora namba moja, ambaye ni mtu ambaye kwa kichwa yake he has a twisted mind, a twisted tribal mind, na anatembea na goons, ni mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Huyo mtu kabisa aamini systems ya government. Yeye, unaona, ananiongelelea kila wakati kwa sababu anajua ninamjua vizuri sana. Mimi nataka kuambia Gachagua, tutaonana macho kwa macho na wewe. Aineena kauntinĩ ya Elgeyo Marakwet kyathĩnĩ kya kũkĩlya ene nthĩ, Murkomen nĩwaweta Gachagua ta watũmĩaa mbũlĩli kavindanĩ kala waĩ mũnini wa president, vaa aimũkonany'a na mbũlĩli ila syavithũkĩie mũũnda wa president ũthũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta mwakanĩ wa 2023. Wewe unajua vizuri ulipokuwa deputy president, ulikataa kufanya kazi kutumia systems of government. Wewe hata ukiwa deputy president ulikuwa unatembea na goons. Ndio ulichukua hiyo goons wakaenda shamba ya Uhuru Kenyatta kuibia yeye mbuzi yake hapo kwa shamba yake hapo Thika Road. Na kama mimi nadanganya, akuje anistaki, anipeleke kotini. Kwa sababu anajua namjua, ndio unaona akilala anasema Murkomen. Akiamuka anasema Murkomen. Kwa sababu mimi anajua mimi sio mtu ya kuchezea, aende achezee watu wengine. Na matusi yenye anajaribu kunitusi, mwambie matusi yanipeleke mahali, lakini mimi nitakupeleka wewe mahali. Mimi niko na uwezo ya kukupeleka wewe mahali. Huyu Gachagua tu, we are tired. Imetosha. Juzi alikuwa anapanga goons. Ameweka vijana huko Kayole. Ameweka wengine hapo Eastlands. Alikuwa amepanga wengine kwa Thika Road. Lakini kwa sababu nimejua huyo Gachagua, tulimfungia kwanza, yeye akakaa kwa nyumba yake huko kwa Wamunyoro. Na anajua ukweli, ile maneno alikuwa anatangaza, anasema, "Oh, assassination nini," ni kwa sababu alikuwa anajua kuna askari wana monitor na na ile goons anapanga na tungemshika yeye kama angetoka kwa nyumba yake. Kavindanĩ kau, minista ũũ wa ũseseei wa nthĩnĩ nĩwaasya kana kĩtumi kĩnene kya Gachagua kũmũkĩa nĩ kwĩthĩwa Gachagua nũmwĩsĩ nesa, na we nĩ mũndũ wa wia, na nĩkyo kĩtumi ũtaendaa maandamanonĩ. The reason why Gachagua fears me is because I know him. And I know that he is the father of violence in our country. Lakini pia mi najua ni mwoga. That is why mi najua vile ya kutreat na yeye. Umewahi uona Gachagua amekuja maandamano? Umewahi ona yeye kwa maandamano? Sasa anakaanga huko nyuma akituma watoto ya watu. Mwambie ajaribu akuje street. Yeye anajifanyanga ati, "Oh, yeye ame take over. Yeye sasa ni kama Tinga." Wewe ni Tinga wapi? Tinga akiwa karibu 8 years alikuwa kwa barabara mbele na tear gas. Wewe hujawahi hata toka kwa nyumba yako, unaenda kujificha chini ya kitanda na unaambia Mama Dorcas, "Angalia nje kama kuna mtu ametoka." Wewe ni mwanaume ya wapi? Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Karo wa Mũnyoki. Tũilekany'a na maũvoo asu nĩ kana mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kiharu Ndindi Nyoro nĩwetetea ĩtina wake kũema kũvika myakonĩ ya mbunge matukũ 18 mweinĩ o ũyũ, yĩla ayumbe manakũnĩa mũtalatala wa kĩnandũ wa 2026 kura. Nyoro aineena na ene nthĩ kwĩsĩla andĩkinĩ ma maũvoo nĩwaweta kana kũema kũvika mbungenĩ ĩsu mũthenyanĩ ũsu kũnaumaniwe na itumi itathũkĩĩka, na vala wakũlya Akenya mamũnenge ilungu ya syumwa itatũ kana inya kũtangaasa mũũngamo wake wa kĩũteti. Mwaka mweũ wĩ na maũvoo. Mbee wa kĩlio mbunge kya Kiharu, Ndindi Nyoro nĩweyumĩlya kũthambalala nĩkĩ kĩtumi ũneekĩie kũkũna kura mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2026 kyumwanĩ kĩvĩtũku. Nataka nitumie fursa hii ya kwanza kutoa msamaha kwa Wakenya kwa disappointment ambayo nilisababisha wakati tulikuwa tunapiga kura ya finance bill pale bungeni last week. Ni vizuri niseme vizuri na kinagaubaga ya kwamba haikuwa nia yangu ya kukwepa wajibu wangu kama mbunge wa Kiharu na mbunge wa National Assembly. Nyoro eweta kana mũũngamo wake wa kũlea kwĩkonia nthĩnĩ wa mũtalatala ũũ wa kĩnandũ no ũla wawetete wa kũleana naw'o, iweta kana itumi sya kũlea kwĩthĩwa mbungenĩ mũthenyanĩ ũsu inaĩ syathũkĩĩka. Hiyo jioni nilikuwa nasafiri na nikasafiri na nilirudi actually the day before yesterday jioni, na pia ilikuwa safari ilikuwa ya kiumuhimu. I apologize. We could have waited up to the end, even of the third reading, and therefore no amount of explanation, even the one I'm giving, should absolve me of the blame that I ought to have done better, and I wish that I'll be a better representative of the people of Kenya, and especially also through the lesson learned in this whole process. Mũyũmbe ũũ eweta kana kuma tene ethĩĩtwe ailũnga silikalĩ kũla yĩna maweku, na kĩu kĩyĩsa kwĩkwa nĩ mũndũ e nthĩnĩ wa silikalĩ. Na vile mnajua, nimekuwa mstari wa mbele kuongea mambo ambayo inadhuru Wakenya. Hauwezi fanya jambo kama hizo. Haujasikia mtu mwingine anaongea mambo ya school fees inaongezwa, watu wanachukua mafuta ya Turkana, mambo ya deni. Hauwezi ongea mambo kama hayo ukiwa ndani ya serikali. Na hiyo lazima, it is obvious. Na mũtongoi ũũ na ũla kwa ĩvinda yĩmwe mwene kĩvĩla wa nzama ya kĩnandũ mbungenĩ ĩsu ya katĩ, nĩ kana kũlea kwĩkonia ĩsesonĩ ya kũkũnĩa kura mũtalatala ũũ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana nĩwakw'a mbungenĩ ĩsu. Any vote that requires a two-third majority, you do not win it by voting. You win it by denying the two-third majority in the House. That is what we have seen all the governors do. If you have 30 MCAs, you make sure 10 do not turn up, and the agenda collapses. And the reason they do that, and has been happening, is that there is still a huge possibility that a person who actually came to save you will be bought along the way, as it happened even in this particular case. Nyoro ĩngĩ eweta kana aingĩ methĩĩtwe maimwenda atangaase mũũngamo wake wa kĩũteti, ĩndĩ ekũlya anewe ĩlungu ya syumwa itatũ kana inya anengane ũsũngĩo ũsu. And I would request so that I do not get into the same ditch I have been into, where I speak and I'm reminded that I was part of a certain team back then. I request Kenyans to give me 3 to 4 weeks to share my views, specific views, on that issue of political formations and the things that we need to do in terms of our Republic of Kenya going forward. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Amwe ma amũika ungu wa kyama kya Wiper Patriotic Front kũya Matũngũlũ nĩmendaa atongoi na mũno ala me silikalĩnĩ ya broad-based kũthima mũno ndeto syoo yĩla meũkomana na ene nthĩ mbũmbanĩonĩ syoo sya kĩũteti na kũsũvĩa kũthothea kĩmena kana kaũ vaa Kenya ĩvindanĩ yĩĩ ũsakũani mũnene weteeletwe. Ĩngĩ nĩmendaa nzama ya ũũmwe na wĩw'ano kana NCIC kũosya matambya ateti ala mena ũneeni mũthũku na ala mena mũvango wa ũtolonga ũsakũani mũnene mwakanĩ ũkĩte. Boni Mũtisya na maũvoo. Ũsakũani mũnene ũendee na ũthengeea, mũika aya mawetana no nginya atongoi kana ateti methwe maithima kĩla meũneena mbee wa mwene nthĩ, kwĩthĩwa ndeto mbingĩ ila syendee na ũneenwa itonya kũtheea ũvungũlu wa mũuo kana ũkaũ vaa Kenya. Nĩsĩ kana twendete 2027, na twendete ĩvinda ya election. Kĩla ndonya kũkũlya aheshimiwa maitũ nĩ ĩla mathi mbũmbanonĩ syoo sya kĩsiasa, malimit ndeto ila meũneena. Na no ũseo ũkethĩa nĩmaneena o ndeto syoo kĩsithe, kenda ũkethĩa ndeto yavonoka no ĩkwatwe ĩkatũngwa ĩtina, nũndũ wa kwĩthĩwa ndeto yamina ũneena, kũmĩtũnga yĩthaa yĩ vinya mũno vyũ. Kwoou atongoi maitũ, no makũlye ĩvinda yĩĩ twendete ĩvinda ya ũsakũani. Ĩndĩ twĩsĩ ve ala me silikalĩnĩ na ve ala me ũvinzani, maikatate kũothotheea ene nthĩ kũkita. Nũndũ wa kwĩthĩwa twĩsĩ nthĩ ĩno yitũ ya Kenya, twamina ũmyananga ũnĩ, na ithyĩ tũketha tũendee na ũmĩseũvya, na ĩkatũkosti mũno vyũ kũmĩseũvya. Na also pia, kũtonya ĩtha wĩtĩki wa nthakame nũndũ wa kũema kũeleanwa. Kwoou kĩla ndonya ũkũlya atongoi maitũ, ĩvinda yĩĩ twendete ĩvinda ya ũsakũani, maikatate kũothothea amũika maitũ kũlika nthĩnĩ wa siasa sya nũmangano. O ta ũu, mayenda atongoi methĩwe ngelekany'o nzeo kwĩ amũika ala maendee na kwĩana kana kũlika maũndũnĩ ma kĩũteti, vate kũmonelelya myolooto ĩteũmatethya ya kũtheea kĩmena kana ithokoo. The young people aitwĩa kana ĩno ti yo nzĩa, lakini ti kũincite community against one another. Na ndiweta nasyo, anasiasa ala mwĩthĩĩtwe siasanĩ for some time. We may push you mwĩvetange siasanĩ. Mũndũ ũkwenda ũtũtũnga kaũnĩ ũla twonie wa 2007, ithyĩ tũleana nake. Na kya katatũ, nenda kwasya kana ndaĩa ĩnenganwe nĩ atongoi ma kĩũteti. Whether mũndũ nĩndĩ wũkie siasanĩ, whether mũndũ atwĩte siasanĩ for the longest, whether mũndũ no ĩndĩ wĩ at his prime time ya politics, ndaĩa ĩnenganwe. Tũikwenda ndeto siũtinany'a ene nthĩ na syĩkũkitanĩthya community, nũndũ once, kana ĩvinda yoyote twamina profile community ĩmwe, twa profile members sya community ĩsu, na 1994, most of the Kenyans ala informed nĩmesĩ kĩla kyeethĩiwe kũya Rwanda ĩla tweethĩiwe na genocide. Na syĩndũ ino syambĩĩaa au. Kwoou tũikwenda kũthi that way, na tũikwenda ũthi nthĩnĩ ya route ĩsu. Nĩ kumana na kĩĩ vala menda nzama ya ũmwe na wĩw'anĩthya kwoseleela na kũlikĩla mũno ũkunĩkĩla kĩla ateti meũneena na kwosea matambya ala meũneena ndeto itonya kũete mathĩna vaa Kenya, ĩvindanĩ yĩla atongoi maendee na ĩyũmbany'a kũvulana na mwene nthĩ kwĩkũnĩa maleve. Na ĩndĩ tũikũlya mũvea wa NCIC naw'o ũthũkũme wĩa waw'o ũteũlikĩlwa nĩ shirika o na yĩmwe ya kĩsilikalĩ. Mathũkũme wĩa woo, mũno mũno kwosa atongoi asu makeũtũthothea, kana atongoi asu meũthothea nduuthĩ na kũneena syĩndũ itaĩlĩte nthĩnĩ wa mĩkutano yoo. Kwoou nĩndonya ũmũkũlya kwatei na ndaĩa tũatĩĩei mĩao ĩla yĩ nthĩnĩ wa Kenya yitũ, nũndũ twaema kũatĩĩa mĩao, maũndũ makeethĩwa me sawa sawa. Ndiumya ũkany'o mũvyũ vyũ kwa atongoi ma UDA. Nĩtũketye kwĩw'a mũyasya kana mũkongeleela kula mwaka wa 2027. Nenda kũkũlya ndongoi sya IEBC syumĩle na i-comment ĩũlũ wa kĩndũ kĩu, nĩkwĩthĩwa ithyĩ ala twĩ nthĩnĩ wa United Opposition kana ala tũkwenda change, twĩ afraid kũmũ-engage. Ethĩwa mwĩ na state machinery, no mwĩsilye kwĩsa ũneena ndeto sya mũthemba ũsu. Na this is not the first time tũkwĩw'a ndeto isu iineenwa. Kuma 2024 nĩtwĩthĩĩtwe tũyĩw'a ndeto sya mũthemba ũsu. Na ve ĩvinda mswada wendaa kũetwe mbungenĩ kũitw'ĩka kana presidential term limits syongelwe. Na kwoou ndiasya nĩtwĩsĩ kana most of the people ala methyũũkĩte mũsumbĩ nĩ andũ matendaa kana mataa support katiba ka 2010. Twenda ũmakũlya manenge ndaĩa katiba kau, na NCIC ĩyoseleela kana yĩisunga ndeto ila siũneenwa. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. President William Ruto nĩwakũlya mavengi kwongelanga ilovia ila manengae ene maviasala manini vyũ, ala manini na ala ĩndĩ ma ũkwati wa katĩ, ayasya kana sekta ĩno nĩyĩthĩĩtwe ĩinengane ilovia nini, ona kwĩthĩwa noyo ĩvĩndĩ ya mũongo ya ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Aineena mũthenyanĩ wa kũtanĩa ũtandĩthya kũya KICC kauntinĩ ya Ilovi, President Ruto nĩwasya kana viasala nini syĩna kĩlungu kya 40 ĩũlũ wa ĩana kya ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Titus Makau na maũvoo. Aineenea kyathĩnĩ kya kũtanĩa mũthenya wa maviasala manini nthĩ yonthe, Ruto nĩwaweta ona kũtw'ĩka mavengi nĩmaumĩtye mĩkovo ya kĩmanza kya silingi trilioni 1 kwondũ wa mũvea wa ũtandĩthya kwa kĩlungu kya myaka 3, mũvothi ũũ ndũtoetye kũtetheesya kũkĩlya maviasala ma katĩ, vala waweta mũvea ũũ ta wĩkũmbĩlĩtwe nĩ yanya ya kwaa mũvothi ũla ũkwĩsilĩlw'a kũvikĩa silingi trilioni 3, ayenda mĩvea ĩla ĩthĩnĩkĩaa mbesa kũseũvya nzĩa mbaĩlu sya kũnengane mĩkovo. Kenya's MSME financing gap stands at roughly 3 trillion Kenya shillings. This challenge is not unique to Kenya. The World Bank estimates that small businesses across developing economies face a financing gap of more than US dollars 5 trillion. But government alone cannot close a Kenya shillings 3 billion financing gap. To our entrepreneurs, our bankers, this is our challenge, this is our responsibility. Let us be the generation that unlocked finance for the Kenyan MSMEs and turned a nation of hustlers into a nation of entrepreneurs. O ĩngĩ, President nĩwaumbũla kana mbee wa Akenya milioni 8 na ala manaĩ nthĩnĩ wa rekodi sya mũvea wa kũthũima maloni nĩmanavetangiwe, na vala Akenya angĩ milioni 2 maendee na kũseũvya istoria yoo ya mũkovo na kũsyokethya nthĩnĩ wa walany'o mweũ wa mbesa. The Hustler Fund platform is managed between telcos and banks. So we have 2 million of them who borrow every day. But we have limited resources. We've done the heavy lifting for you. You are not starting from scratch. These are people who we can give you their record of borrowing. How will the banks, how can the banks pick up from there? What challenges that the bank have to pick up from there? Minista wa ngwatanĩo, viasala sya katĩkatĩ na maendeeo Wycliffe Oparanya nake nĩwaweta mũvango ũla ũminĩte na kũseũvw'a kwondũ wa maviasala ma katĩkatĩ wa mwaka wa 2026, ũla ũnavingũiwe nĩ President Ruto, aiweta kana nũkũtetheesya kũvetanga isiĩĩi ila syĩkũmbĩlaa atandĩthya na kũtonyethya ũtandĩthya kwololoa. Sisi tumeanzisha ile kamati ya kwenda kila region ya nchi hii kuongea na hawa wananchi ili wajue zile opportunities ambazo ziko, wajue wakianza biashara mambo ya pesa wanapata wapi. Ngalĩkonĩ ĩla ĩngĩ nake ngavana wa kaũntĩ ya Ilovi Johnson Sakaja nĩwaweta kũnenganwa kwa malaisensi ma maviasala kaũntĩnĩ ya Ilovi nĩmaolangĩle atandĩthya wĩa wa kusũsya mathangũ maingĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi. Siku hizi we have what we call the unified business permit, where today you don't have to come here to City Hall to get a permit. From wherever you are, *647#, ama kwa website yetu, unaweka biashara yako, unajiprintia permit yako, na unafanya biashara pahali ambapo ulipo. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV nĩtawa Titus Makau. Twĩlekany'a na maũvoo make Titus Makau, tũsyoke nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ na ngalĩkonĩ ya Facebook na ngalĩkonĩ ya 23915 tũyosa maũsũngĩo. Nũkwĩtĩkĩlana na Rigathi Gachagua kana President Ruto na Minister Murkomen nĩmanavangĩte kũtũma mbũlĩli kũvalaany'a mũuo maandamanonĩ ma wakana mũvĩtu? Ngalĩkonĩ ya Facebook ve mũndũ ũkwĩtwa Boniface Musia easya alikuwa anapima Kalonzo nguvu kama anaweza maandamano. Ngalĩkonĩ ya 23915 ve mũndũ ũkwasya mbũlĩli syĩthĩ sya Ruto na Murkomen na ũla ũngĩ eĩtwa Kamwene easya nĩmanavangĩthĩtye. Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa maũsũngĩo menyu. Yu twĩamba kwosa ũthũmũo, nĩtũsyokethetye. Vinyia Vinya *232*90#. Wĩkwatĩe ĩvuso ya kũsinda syĩndũ sya lato mũnene ta tũmota, TV ila wĩw'aa kĩsanza sya QLED, laptop, ona viisi wa sukulu kana rent ya nyũmba syĩvo. Kyaku kya kwĩka no kũvinyĩĩa *232*90#. Wĩyosee kĩla ngoo ĩkwenda mũndũ wakwa. Maũndũ nĩ confirmed. Wavinyĩĩa *232*90#. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 29 mwei wa thanthatũ twĩ Makĩndũ kwa Ekati Building, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa General Hospital. Wa kelĩ matukũ 30 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmax Supermarket. Wa katatũ tukũ 1 mwei wa mũonza twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 2 twĩ Kitui Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop, kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Kyamatu Hotel. Wa katano matukũ 3 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Automart Supermarket, kũthengeanĩa na Bata. Na wa thanthatũ matukũ 4 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel, ground floor, katĩkatĩ wa Automart Supermarket na China Market. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Train at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, motor roller, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya. Mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti Mary Muthoni nĩwakũlya mũvĩa kana mũvĩa wa ũseseei ũtongoew'e nĩ anini ma county commissioner kauntinĩ ya Kitui kwĩkĩa kĩthito kũkitana na ũthoosya na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila katĩ wa amanyĩw'a masukulunĩ. Aiweta kana syĩko ii nĩsyĩkathĩĩte mũno masukulunĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Aineena nthĩnĩ wa walan'yo wa Jamii Imara Mashinani kũũya Thokoa Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, Mary Muthoni ĩngĩ nĩwakũlya atongoi ma ndĩni kũtetheesya mũno nthĩnĩ wa kaũ ũyũ wa kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila masukulunĩ. Aiweta mo ta atongoi mayĩtĩkĩlya syĩko ii, aikũlya ala matwaĩĩsya ũthaosya wa ndawa ila mbĩtĩkĩlye vaa Kenya kũatĩĩa mĩtalatala ĩla yaĩlĩte ya ũima wa mwĩĩ. Osea Kĩmanzi nũkũtũelesya. Aineena kavindanĩ ka walan'yo wa Jamii Imara Mashinani vaa Thokoa Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, Mary Muthoni nĩwaweta kana ũtũmĩi na ũthoosya wa ndawa sya kũmila nĩwĩkathĩĩte mũno masukulunĩ vaa kauntinĩ ya Kitui na Kenya, aikũlya mũvĩa wa ũseseei kwĩkĩa kĩthito kũkitana na syĩko ii. Inauza pombe haramu, sigara haramu, na zinauzwa kama mti hivi, one stick. Hizo DCC, tafadhali, you know it is by law, they are not supposed to be near schools. Mambo ya afya tusilete siasa ndani yake, na mambo yenye itadhuru watoto wetu tusiweke nini? Tusiweke siasa. O wĩ o vo, Mary Muthoni aiweta kana ta atongoi maĩtĩkĩla syĩko ii kũendeea sya ũthoosya wa ndawa ii sya kũmila kwĩ amanyĩw'a masukulunĩ, aikũlya atongoi ma ndĩni kũtetheesya nthĩnĩ wa kaũ ũũ. Hiyo ni maneno pia ningependa tushirikiane sana na kanisa. Na nimemwona Bishop hapa. Bishop, mimi ninakusihi, watoto wetu wanamalizika. Sisi tulilelewa kanisani. Turudishe watoto kanisani. Na mabishop mtusaidie, ndio watoto wetu wasidhulumiwe na wale watu wabaya wako huku nje. Kavindanĩ kau, aikũlya atandĩthya ma viasala wa ndawa ii na ila mbĩtĩkĩlye vaa nthĩ ya Kenya kũatĩĩa mĩtalatala ĩla yaĩlĩte kũtwaĩĩsya ũtandĩthya ũũ na kwĩvetangana na kũthoesya amanyĩw'a masukulunĩ ndawa ii. Na pia ningependa kukumbusha wale watu wanauza sigara, haufai kuuza sigara ikiwa one stick, uuze ikiwa packet. Ukiona mtu akienda kununua ikiwa stick, piga simu kwa DCC. Piga simu kwa sababu huyo ndiye anaenda kuharibu watoto wetu. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa Thokoa, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ wa ũthũĩlonĩ wa sua, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Mũtongoi wa amũika na mũtavany'a David Mumo nĩwakũlya silikalĩ yĩkĩe matambya maĩlu ma kũmina ũnywi wa ndawa sya kũmila na syĩndũ nthũku katĩkatĩ wa amũika kũũya kĩsionĩ kya Ĩnyũ Kitui kya umĩlonĩ wa sua, ayasya kana mĩtuo ĩno nĩĩtumĩte amũika angĩ molwa nĩ maũndũ ala maĩlĩte nĩ kwĩka na kwaa. Mumo ĩngĩ nĩwakũlya silikalĩ ĩseũvye myanya mingangĩ ya mawĩa kwĩ amũika, na mũno nthĩnĩ wa mĩlatĩ ĩla yĩendeew'e ya maendeeo, nĩ kana kũtũmĩa ĩvinda ĩseo. Onesmus Kyalo na maũvoo. Mũtavany'a na mũtongoi wa amũika kuma Ĩnyũ ĩla Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua, David Munyao, nĩwakũlya silikalĩ na maovisa ma ũsesei kwĩkĩĩthya amũika kuma kĩsionĩ kya Ĩnyũ nĩmevetangana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, na ila ũkũweta ta syanangĩte amũika aingĩ kĩsionĩ kĩu. Nĩkwĩthĩĩte na ũnywi mwingĩ wa syĩndũ nthũku. Wĩvo ũkĩ, vangi, mĩkũka, tũng'alĩkya, na ala maũvingũa syĩndũ syonthe matangeti use. Nĩw'o kana ti w'o? Ũkwĩthĩa mũndũ wa myaka 25 nũnywie kĩoko mpaka mawĩoo, we akamanya kwĩmantha wĩa, akamantha kĩveti, akasya, na kĩtheka kĩũthela. Wĩa nĩ mũseo. Mumo nĩwakũlya silikalĩ kũmanza myanya ya mawĩa kwĩ amũika, no kana kwĩkonya na ũndũ wa kwĩka ũte na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Kũkũlya silikalĩ kwĩsĩla vala ve anene maitũ, through Madam DCC na ACC ala me around, vamwe na machief maitũ, twĩkũlya kũmĩla ũndũ ũũkũthĩa mwanarika wĩthĩe twĩ mũsalĩ wa mbee ĩla twakwata wĩa, nĩ kana wĩse kwĩthĩa andũ maitũ mekwangasa. Na tyo w'o ĩndĩ? Yu twĩthĩte kĩthĩnĩa kũno, no kwĩthĩa wĩa ũmĩla wĩnengwa atumĩa, na kwĩthĩa nĩtwathĩnie. Yona ata w'o? Nĩtũkwenda wĩa ũmĩla kwĩsĩla vala ve anene maitũ, o na ala angĩ onthe, wĩthĩe twĩ mũsalĩ wa mbee, na twĩmantha wĩa, syana syĩka kũthĩna, na nĩ kenda wĩse kwĩthĩa mũsyai akĩsomethya nĩwĩsĩ asomethya mwana akwate wĩa. Nĩ kaw'o? Ĩngĩ nĩwenda silikalĩ mawĩa ala me nthĩ isionĩ ii ungu wa silikalĩ ta waki wa malelũ na mĩradi ĩngĩ kũĩkĩĩthya amũika nĩmakwata wĩa vo. When the government will target the youth and provide the youth and take care of the youth, ĩla silikalĩ ĩkasya youth na ĩmasũvĩa na ĩmekĩa mwana ũla mũseo, ũthũkũmi kuma vaa nthĩ kwambatĩa ũkĩla wĩna mũuo, Ngai akateũkĩla ũndũ w'onthe. Nga mũvea ĩngĩ o kwa silikalĩ, nũndũ nĩsyĩ na mũvango mũseo, na mũno wĩsa kwĩthĩa nĩyatũkwatĩa kĩsomo, twĩ na syana mbingĩ syũtia masukulu. Yĩla syũtia masukulu wĩthe nĩsyaatĩĩwa, nĩ kana wĩse kwĩthĩa kĩla ũmwe nĩwakwata haki yake ya education. Mũtavany'a ũũ eweta kana amũika mekonya na mawĩa ĩvinda yingĩ ĩla methĩĩte maitũmĩa ndawa sya kũmila makethĩwa matonya kwĩkonya na ũndũ wa kwĩyaka nthĩnĩ wa mĩkalĩle yoo. Ndilivota Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Amũika o vamwe na amanyĩw'a nĩmakũlw'a maendeeye na kũlũlũmĩlĩĩlya na kũtanĩa syĩthĩo sya mbaĩ ila maumĩte ta nzĩa ĩmwe ya kũendeea kũete mũuo na ngwatanĩo masukulunĩ ma vaa nthĩ ya Kenya. Aineena na Vilingi wa Maũvoo, mwalimũ mũnene wa kĩmanyĩsyo kya Machakos Institute of Technology, Judy Chania, ĩtina wa kyathĩ kĩla kyatwaiwe sukulunĩ wa imwana wa Machakos mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ kĩmanyĩsyo kyu kya kũtanĩa syĩthĩo, nĩwawetaa kana syĩthĩo nĩsiũtetheesya vanene kwa kĩla mbaĩ kũkwata ũtũĩka na kũlũmĩlĩlya inengo ila itonya kũtetheesya vanene ĩvindanĩ ya kũmantha mawĩa. Karo Mũnyoke na maũvoo. Nĩ kyathĩ kĩla kyatwaĩwe nĩ kĩmanyĩsyo kya Machakos Institute of Technology, sukulunĩ mũnene wa imwana wa Masaku, kya kũtanĩa mũthenya wa syĩthĩo, vala kyongo kana thimu ya ũmũnthĩ yĩ kũkumbatĩlya syĩthĩo kwĩsĩla kĩsomonĩ, ũtũĩkanĩ na wininĩ. Aineena na vilingi wa maũvoo, mwalimũ mũnene wa kĩmanyĩsyo kĩu, Judy Chanya, nĩwaweta kana kũtanĩa syĩthĩo nĩ nzĩa ĩmwe ya kũlũlũmĩĩlya inengo, o vamwe na kũete mũuo na ngwatanĩo kĩla ngalĩko vaa nthĩ ya Kenya. Theme ya ũmũnthĩ yĩ Embracing Cultural Diversity Through Education, Creative Arts and Music, na yĩmanyĩsya our students kwĩtha matonya kũ appreciate their talents, their cultures, and also be creative. Twĩ na ũtanu nũndũ wa kwĩtha nĩtũnengie amanyĩw'a maitũ opportunity ya ũ nurture their talents and also build unity or advocate unity. O ĩngĩ nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ amanyĩw'a o vamwe na andũ ma mũika kuma mbaĩnĩ syĩ kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya nĩmakumbatĩlya na kũtanĩa syĩthĩo syoo nĩ kana maendee na kũkwata ũtũĩka wa inengo syoo o vamwe na kũsyelewa nesa. Our students have enjoyed the opportunity to show their traditions, their cultures, and this cultivates unity among the students. And nenda ku encourage our students maendee na kwĩtha mena unity na kwĩtha mayĩvunĩa their traditions na maitha me creative nĩ kenda methe matonya build the economy of Kenya. Ũmwe wa amanyĩw'a ma sukulu ũsu na ũla nĩ mũnene wa amanyĩw'a ala angĩ nĩwaweta kana nĩ ũseo yĩla manewa mwanya wa kũtanĩa syĩthĩo syoo masukulunĩ nũndũ nĩsyũmatetheesya vanene kwĩkalany'a na mũuo o vamwe na kwĩyaka kwĩsĩla maũndũnĩ me kĩvathũkany'o ala mekawa ĩvindanĩ yĩla meũtanĩa syĩthĩo isu. And we are very happy for the day. Tumekusanyika hapa a lot of tribes. Kuna Wakamba, Luos, Kalenjin, amongst many. And we are happy. The essence of this day inaleta ile umoja na upendo katika shule yetu, inaongezea hiyo ubunifu. Unapata mtu akitoka hapa anaweza kuwa mtu wa maana pale nje, wengine wanakuwa modelers. Tunashukuru sana our institution for giving us this opportunity to embrace the day, and we are very happy. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masaku nĩ Karo wa Mũnyoki. Ngwatanĩo ya athũkũmi ma ũkanganĩ nĩyenda silikalĩ yĩkĩe mĩvango myaĩlu ya kũmina mathĩna ala mamekumbĩlaa yĩla me mawĩanĩ moo. Mayasya kũvikĩa vau, vai mwĩao o na ũmwe wĩkĩtwe wa kũũngamĩa ndĩvi syoo ũte na nthĩ ila ingĩ. Ũmwe woo aineena Atie Ramadhan nĩwaelesya ta ũndũ wa ũmakya mũno kwona kana kũvikĩa ũmũnthĩ amwe ma athũkũmi ta methĩĩtwe maikwata ndĩvi nini o na kwĩthĩwa maithũkũma wĩa mwingĩ, na vala ala meũthũkũma wĩa ta ũsu kuma nthĩ ingĩ maĩvawa mbesa mbingĩ. Angelina Musee na maũvoo. Kwĩanana na mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ĩĩ, Atie Ramadhan, nĩ kana athũkũmi aingĩ ma melinĩ na maũndũ ma ũkanganĩ methĩĩtwe maiĩvwa ilovia nini mũno, o na ĩtina wa kwĩthĩwa matethasya wĩa wĩ na mũisyo mũnene. Aikũlya mũvĩa wa Kenya Maritime Authority na ũla wa maũndũ ma ũkanganĩ kana blue economy ũvikĩĩe kũlikĩlĩĩla katĩ na kũĩkĩĩa malony'o ala maĩlĩte kũmatetheesya. Kuwe na clearance certificate ama let's say clearance letter ambayo kila baharia Mkenya ambaye akitaka kutoka nje ya nchi ama kwenda kwa hata kuajiriwa kwa hizi local lines awe ako na clearance kutoka kwa union na kutoka Kenya Maritime Authority. Hii itatuwezesha sisi kama viongozi kumonitor mabaharia wetu, tujue wameajiriwa na kina nani, wanaenda kwa mazingira gani, mishahara yao iko vipi. Kwa hiyo haya masuala mengi ambayo mabaharia wetu wanalalamika, kidogo ule uzito utakuwa mwepesi. Sisi mabaharia tuko kitu kimoja na tunatembea pamoja, na sisi intention yetu siku zote ni kumsaidia baharia, na kama kusaidia baharia ni kosa, basi hiyo itakuwa ni kitu ambacho tutapambana nacho sisi kama mabaharia. O na wĩ o vo, Director mũnene wa Kenya Maritime Authority Omai Nyarandi nĩwaelesya kana nĩmekĩĩte saii na nthĩ kĩvathũkany'o nĩ kana kumya myanya mbeange ya mawĩa 3,000 kwĩ athũkũmi aa ma melinĩ. Ĩngĩ aelesya kana nĩmaendee na kũmantha nzĩa sya kũmokĩlya ũndũ vaĩlĩte. Ni zile tumesign hii mwaka, tumesign na Saudi Arabia, tumesign na Singapore, na last week tumesign na South Korea. Na sasa ni kufuata, kwa sababu hizo tatu peke yake inatakikana itupatie kazi zaidi ya 3,000. Kavindanĩ kau namo ene ianda kĩvathũkany'o nĩmaweta kana ve na vata wa mawalany'o me mwanya kwĩkĩwa kũĩkĩĩthya kana ũnyivu wa athũkũmi aa ma maũndũ ma ũkanganĩ nĩwavikĩĩa kũkitana naw'o ũndũ vaĩlĩte. We are here to look at the welfare of the seafarers. We know that there have been six on, six off. We are looking at scrapping that in terms of working hours. We know that the seafarers' wages have not been increased for the last 15 years. Even though 2009 to 2024, the global GDP, the recession has grown by 56%. So that's a very big setback for them, and I think we are looking at being participant. We are at 2.5 million seafarers in the world today, but our participation is very less. We have got only 6,000 active seafarers, and out of that, 50 are officers. But the registration with KMA is about 19,000. So you can see the gap that we are in. And I believe that we'll still want more so that the Kenyan seafarers can be able to acquire more jobs outside. And also, it's my request that if the government can be able to have partnership with other countries like China, so that we can have vessels which are co-jointly ventured with other companies or countries, then we can be able to have a say in that. And Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, livoti ĩsu ya Angelina Mose nĩyo kũtwĩnĩa vilingi wa maũvoo ũtũvikĩtye mwendonĩ wa saa 3 na ndatĩka 40. Twĩna mũvea kwaku nĩ kwĩthĩwa ũsakũie kameme ka Mũtongoi TV na vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na ĩthĩa nditetheanĩsya na Sharon Ndinda, ũla waũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko, na twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.